Чир-чайаан тузын кізінің чуртазынаң тиңнестірзе, піс удаа часхыны чиит туснаң тиңнепчебіс. Аннаңар даа пу чапсых чайаачы иир часхыда таңмалығ парған полар. Пос чуртазын хакас культуразынаң палғалыстырып, 10 чыл чайаачы тоғыснаң айғас парча Тюкпей Пик-Тимір, унаға чуртаста Тимур Тюкпеев. Пастағы кӧріснең 10 чыл асхынах тус осхас. Че ниме иділ парғанын кӧрзе, сынап таа пайрамнирға чарир. Тоғынғам мин филармонияда 10 чыл, я, вот, и кирек хайдағ-да итог полған, хайдағ теелбектер турысхам, я, хайдағ мин участвовать полғам, я, кемнең хада мин тоғынғам, я. Пу ойында, я, минің полбаан саңай ла теелбектер. Хотя теелбек ол прай чуртазым, ну, минің чуртазым, я. А анда кӧріскем мин то, что тоғынғам мин чон кӧглерінең хада, Людмила Раштаеванаң хада тоғынғам мин, ну, полған андағ. Паза кемнең хада анда ещё тоғынғам. Анда мис абахайларның, марығҷыларның, оларның хада тоғынғам то, что, ну, и прай андағ тоғыс, ну, пу тадар культураның пістің, я, хакас культураның, я, хоостыра вот андағ ниме сағынып кӧріс пирерге, что хайди мин тоғынғам, минің тоғыстарым. Кемероводағы культура институдында пайрамнар иртірер режиссёрға ӱгреніп, Тимур Олегович аймах ӧмелернең тоғынча, оларнаң ынағласча. Аннаңар позының чайаачы иирінде ол аймах пасха ӧмелерні чыып алған. Пӱӱн Пиктемірнің, я, уғаа танығлығ кӱн, чайаачы тоғызына 10 чыл толча, я. Анаң андар пістің ансамбль піске ол кӧп полысхан, сыйыхтабызарға сағынчабыс. Мин мында кӧп нимес тахпах пас салғам, я, паза улуғ нимес сыйых. Пиктемір, пеер алдыра сыхсар. Алғанып мӱнген савдар адың арбына пазыхтығ, чорыхтығ. Аймахтың оолғы Пиктемір атха мӱнер хылиң ползын. Хазыр суғларны тобырғаның хамҷылығ атха айланмазын. Ханат сағыстығ Пиктемір, халых чоныңны сабландыр чӧр син. Экка, улуғ алғыс, Чир тӧллері. Чон тӧллерінің, оларның, ну, 25 чыл полған, хайдағ чылда, 2015, что ли, чылда. Юбилей полған оларның, я. Хығыр полғаннар мині, чтоб мин ит полғам оларға концертный программа юбилейге ит полғам. Анда хайди мин режиссёр ниме тох. Режиссёр хайди тадар санаң чоғыл, я. Мин режиссёр, я, режиссёр тоғызын иткем. И хореограф тоже полғам. Вот. И піс и теелбектер турысхабыс на иргі иділген теелбектернең, я, на нимеге ит полғабыс, я. То, что, хайди тирге, на тустарынға ит полғабыс. На тусха килістіре. Я. Я? Я, на тусха килістіре. И паза сарыннар хайди, ну, разводкалар разные иткебіс, хайди кем, хайди кем сыхча, ниме сарнапча, прям. Ну, тееннер мағаа улуғ алғыс, хандыра концерт ит полғабыс. И кізілер даа, кем чыылысхан піс кӧрерге, тееннер тоже хандыра. А соонаң 80 чыл полған Нина Викторовна Катаеваның. Ол уже тігі чылда полған, 2016 чылда. А оларның хада тоже тоғынғам. Ит полғам хандыра концерт, Нина Викторовна мағаа теен тоже улуғ алғыс. Но мин сағынчам то, что піс ещё тоғынабыс оларның хада, чон тӧллерінең. Мамандар чӧрче, аннартын оларның хада тоғынабыс. маманың хада чӧріп репетицияларға, я, хаҷан чон кӧглерінде. Мағаа анда даа пірее 4-5 час мағаа паш, наверное, полған. Аннартын, наверное, мин парғам теелбектер саларға. То, что маманы кӧріп, хайди ол анда теелбектер салча, сарнапча. Іҷезі Наталья Семёновна Бурнакова «Чон кӧглері» ӧменің ӧткін араласчызы полча. Ол 2015 чылда республика синіндегі айтыста аралазып, иң улуғ сыйыхты, гран-прини холға кирген. Сынап іҷезі Тимурны тузында «Час ханатха» пирбеен полза, пӱӱн ол филармонияда теелбектенерҷік ни. Тӧреем паза ӱгренгем, детсадсар чӧргем Абаканда. Мында 5 частаң сығара теелбектер салғам уже детский садта. Соонаң мин парыбысхам «Час ханат». «Час ханат» чӧргем, чӧргем, чӧргем. И соонаң, ниме, «Час ханаттаң» хада кӧп чирде полғабыс, Болгариязар чӧргебіс тоже анда, пірее пасха страналар, Казахстанда тоже полғабыс, ниме, пістің Россияның городча чӧргебіс, ниме. Анда мин пастаам, анда теелбектер салғам, «Час ханат», соонаң мин парыбысхам ӱгренерге. Музыкальный колледж пастағызын, соонаң Улан-Удэзер. Ну, Улан-Удэде анда хайдағ ниме тоосхан? Мин тооспаам анда, киліспеен, ағырыбысхам и парыбысхам армия. Вот. Хаҷан армиянаң килгем, мин сразу Наталья Викторовна мағаа сығдыра, че, син же теелбектер салғазың, «Час ханаттаң», ну, че, салғам, я, кил пісте. Хайдар, че, филармония. Хайдағ филармония вообще, ну, килбеем андағ, ну, и парим, килгем, Наталья Викторовна чазын пирче, че, пас. Ниме пазарға, заявление. Хайдағ заявление? Мин омох продиктую. Ну, иди, кір салғаннар мині пу филармониязар. Ну, мин сағынғам, ну, пастағызын, я, чарир, ну, тоғынмалға кӧмес, и соонаң пірее пасха тоғыс табыларға. Ну, затянуло же. Я, я, халғам, мында тоғынғам. Ам даа тоғынчам, уже 10 чыл ирт парды. Ну, Наталья Викторовнаға улуғ алғыс, то, что хығыр полған мині мындар. Пастағызын мин ойнарға теелбектер салғам, соонаң пастағызын ікінҷі составта полғам хайда-да, а соонаң уже пастағы составха сых киліп, соонаң уже минің сольный теелбектер уже полған анда. Полған на постановкалар, хаҷан пастағызын іткебіс, Ольгернің паза Кӱнсузының программазы «Сібір чӱрестіг», анда уже полған минің ікі алай ӱс теелбек уже. И андох, ну, пістің вообще хайди тоғыс парча Кӱнсузда. Пір кізі основной идея апар, я, иң сағызы апар, я, вот. Прайзы. Основной ниме турча, и соонаң, я, я. И соонаң прайзы тоғынчалар. Анда хайди-да доработкалар, и хайди-да Наталья Викторовна полча постоянно пістің. То есть андағ пістің чоғыл андағ, что ол кем-то, кемнің-де теелбегі. Ол прайзының теелбегі, ансамбльдің. Вот минің постановкам основной, я, «Сібір чӱрестіг», хаҷан олар сыхчалар, теелбектер салчалар, не, ол матырларның орнына. Вот андағ ниме сағынғам ит поларға, чтобы ниме кӧзіт пирерге кізілерге, то, что пістің пар андағ алыптар же. Вот. Ну, сағыста андағ полған, и ит полған, ну, Вячеслав Николаевич Кученов, Кучен Ай Чарых сайын. Тем, то, что хандыра теелбек, и кирек аны тударға. И ол кірібіскен основной программаға, и постоянно пістің хада чӧрче. тібинчелер чииттер таңдағы кӱннің ізенізі. Олар чуртасха наа кӧрістер, наа оңдайлар кирчелер. Пу программа экспериментальный полған, то, что наа стилистика пістің теелбектерінде полған. Обычно ансамбльлер кӧрчем, я, хаҷан. Оларның прай ниме академический, хайди-да носочек натянутый ниме анда, прай андағ, а пістің андағ ниме чоғыл. То есть пістің более андағ, хайди тирге, бытовой. Вот. И пу бытовойға піс наа теелбектер турғысхабыс. Ну, и сағынчам то, что ит полғабыс. Пістің ам наа стилистика, кем сӧзінің позының почерк пар. Пу программада кем Вячеслав Николаевич Кученов араласхан пістің хада, тоғынған пістің хада кӱн сай. Иртеннең сығара ирге киріне тоғынған, и теен, хайди лучше идерге, а хайди итпеске. Ну, и піс аны кӧріп, я, уже тоғынғабыс, уже. И сағынчам, ну, хандыра программа ит полғабыс. Ол уже хайда полған, я, Турция же чӧрген. Турция, Германия, Франция ікі хатап полғабыс, Италия ікі хатап тоже полғабыс. Анда прайзы турғаннар и аплодировать полғаннар. Ну, хайди же, на бис даже хығырғаннар пісті. Хаҷан піс килгебіс Хызылчарзар, анда фестиваль чон полған, хайди адалған ол, «Истоки. Ветер перемен», ол народный теелбектернің фестивалі полча. Чонның теелбектері фестивалі полча. Анда художественный руководитель нимес, а балетмейстер Годенконың ансамблінің кӧрген пістің теелбектерні, итче: «Хаҷан даа мин андағ теелбектер кӧрбеем». Ол андағ эмоциональный, современный бытовой ниме тоже. И ол простой ниме. И кізіге, ну, хандыра ол андағ теелбектер кӧрерге. Хынығ. Вот андағ ниме теен. Тоже кем Виктор Александрович Селивёрстов пар, пістің Абаканда ол тӧреен, Абаканда ӱгренген, ам художественный руководитель «Сибирский калейдоскоптың» полча, Кемероводаң. Вот, анда тоже пістің хада ол тоғынған, хаҷан теелбектер иткен тоже піске. Ну, и хаҷан тоғынған тоже тіпче. Вот хандыра теелбектер. Кӧрерге хандыра. Теелбекте чонның тынын кӧзіт пирерге ойлы нимес, чоохтирға кирек. «Кӱн сузы» теелбек ӧмезі ол саринаң хайхатча, наа чоллар тілепче, че ӧӧні, мин сизінгенде, теелбекчі позы тоң хакас ползын, андада ла ол хакас оңдайнаң теелбек сал полар. Кӧп кізі, ну, хайдағ-да ниме тееннер, но мин прайзын пілбинчем, кем ниме теен, но нимені мағаа чоохтааннар, и хайдағ ниме мин искем, ол, пу ікіле, ну, піди тоже ниме, кізілер пастыраннар тоже, ниме, чоохтааннар. Кем Вячеслав Октябрьевич Донгак, анда даа министр культуры полған Тывада. Піс килгебіс пастағы хати «Чон» ансамбльнің, 20 кізі піс килгебіс Хызыл Чарзар. Кӧріп пісті, ол сағын, піс монголларбыс. Че хайнаттың сірер Хакасияда? Хакасияда. Ну, піс прайзы тадарласчабыс. Хазахта пирінчебіс. Узун састығ кізілер мында килгеннер и хаҷан даа кӧрбееннер олар андағ ниме. Хаҷан тоже «Хайболиттең» чӧргебіс Кызылзар, тоже килгебіс и парғабыс столовыйзар азыранарға. Килгебіс тоже 20 азыра, 26 кізі, наверное, 30 азыра. Килгебіс тоғынарға. О, азыранарға. И прайзы сразу тілбіреп, не. Хакастарны олар андағ кӧргеннер. Я, пастыр килгеннер піс, ну, чоохтапчалар. Сірер хайдаң килгезер? Монголиядаң. Хайдаң? Хакасиядаң. Хакасиядаң. Тоже андағ удивление полған олар. Ну, иди хайхапчалар, хакастар пос тілінең чоохтаспинча. Я, я, то, что, ну, хайди олар чӧлер, сайоннар, то, что пістің тадар тілі чоғыл. Ну, тадарлабинчалар пістің кізілер. А мында 20 азыра кізі, прайзы тадарлапчалар, пірдее хазах тілің чоғыл. И олар, конечно, под впечатлением полғаннар. Школада хаҷан ӱгренгем, мин тадар тілін вообще почти пілбеем. Ну, минің аттестат турча тадар тілінең 3. А хаҷан Ӱлгерзер килгем, анда уже, ну, ӱгрен салғам, хайди чоохтирға орта, я, хайди вообще чоохтирға. И практика постоянно полған тадар тілінең. Школазар килгем, анда минің преподаватель полған Олеся Илларионовна Улугбашева. Тоғас полғас, и мин тадар тілінең ағаа хайди. Минзер маттап кӧрген: «Тимур, хайди полдың?» Ну, хайди ӱгрен алған? Мында Ӱлгерде. Я. Ну, «Кӱн сузы» дее. Пістің же ансамбльде прайзы тадарлапчалар. Пірдее кізі дее чоғыл, кем хазахтапча. Пістің репетициялар, тимнектер прай, Наталья Викторовна Апаневич апарча тоже тадар тілінең прай. Ӱгрен салған ол. «Кӱн сузы» паза «Ӱлгер» ӧмелернің араласчылары хакас атнаң адынчалар. Тимур тӧӧй пик тимір хапханы полча. 10 чыл пу саринаң тоғыс апарылчатханы пос салтарын сығарча. Тимур Олегович пу тус аразына теелбектенҷең тоғызында ідӧк ӧӧн чолын тапхан. Ол тадар ир кізінің теелбегі. Пу наада азылған олған филармониязында ол ідӧк кічіг теелбекчілерні тадар ир кізінің теелбегіне ӱгредер. Тимур Кюкпеев тимнеп иртірчеткен концерттерде ідӧк «Кӱн чахайағы» ӧме удаа араласча. Пу чайаачы иирде олар чапсых теелбектер кӧзіткеннер. Чиит чайаачы ус чоннаң тіл алыс полчатханы, оларны піріктір, пір тоғысха тарт полчатханы ле пілдірче. Ол хылии улуғ марығлар, ойыннар иртірерінде полысча. Іди ӱр ниместе Ағбандағы драма театрының улуғ залында «Мисс Абахай» марығ ирткен. 140 кізі тоғынғаннар пу марығда, пу чылда. Тігі чылда 120 кізі тоғынған. Ол артисттер прай, кем, технический службалар, фотографтар, ну, андағ, анда кӧп кізі тоғынча. А основной организаторлар мин паза Виктор Шульбереков. 2012 чылда ол пастағызын пастап ит полғабыс. Анда кізілер кӧп полған, 75 заявка кірген піске. И анда оларның тӧрт ле хыс ирт парғаннар финалға. Анда пу тӧрт хызның хада тоғынып, пір хыс табылып, сағынчабыс, хайди поларға, хайди ағаа приз пирерге, сыйых. И сағынчабыс то, что, ну, ещё тееннер піске, ноға сірер интернетте тоғынчазар, ноға тоғынминчазар сценада, ноға андағ ниме итпинчезер. А піс без опыта, без образования, ну, хайди тирге. То, что хаҷан даа араласпаспыс, ну, пу андағ нимеге, концерттер идібин, соонаң сағынғабыс, ну, может, ниме, приехать ит поларға. Анда кӧрінер, хайди полар. Ну, и пу хысха, ол, аның Светлана Саражакова ады. Піс тіпчебіс, ну, син кірчезің пістің конкурсха, республиканский, анда даа адалған ол «Мисс Абахай» марығы, кастинг чох, отбор чох. Ну, и соонаң піс объявили кастинг. И тоже кізілер толдыра кірген анда. Прям 83 заявка килген, а хыстар 94 кізі полған анда пастағызы. Анда пістің ікі кастинг полған, и пу ікі кастингке 92 кізі килген. Ну, табылғабыс 15 кізі. И соонаң подготовка полған. Ну, ит полғабыс пастағызын. Ну, кізілер соонаң пастыраннар минзер, тоже чоохтаан, то, что андағ ниме пістің тадар чонға кирек. «Мисс Абахай» пӱӱл алтынҷы хати иртірілген. Сіліг хыстарның маринең пасталып, ол чиит улустың пос культуразына тартылар чӧрімге айлан парған. Андағох алғым кӧріснең культура министерствозы чииттерге пу марығны иртірерге сыбыра полыс турча. Тоғыста тимнеен Тимур Тюкпей Пиктимір паза Витя Шульбереков. Тоғыс апарылған пір ай чарымҷа, уғаа сидік полған тоғыс, кӧп кізі аралазарға кирек андағ нимелерде, мероприятиелерде улуғ. Оларның, хызыҷахтарның хада апарылған тоғыс, оларны ӱгреткеннер орта пас чӧрерге хайди кирек, хайди теелбектенерге кирек, хайди алайда постарын тудынарға, ну, прай нимеге ӱгреткеннер. Ниме, оларның анда андағ ниме, марығ пар, чиҷең ниме кӧзідерге. И чиҷең нимеде пызырарға олар ӱгренгеннер. Визиткада пістің пар андағ кибір анда, то, что тадар тілінең кирек чоохтирға, я, пис предложение. Я, пис ле предложение. А халғанҷы текстін, я, анда чарир чоохтирға орыс тілінең. Но хыстар позы кӱстенчелер тадар тілінең прай парарға. Сӧӧктернеңер тоже чӧрчелер, библиотекаларнаң тоже кӧрчелер, кемнің сӧӧгі ниме анда, хайдағ ниме анда, фамилиязы хайдағ, ады ниме пол парча, ниме олар тоже кӱстенчелер. Национальный блюдоларның анда тоже олар чӧрчелер, библиотеказар чӧргеннер олар, интернетте кӧргеннер тоже, хайди мин ах киргем нинҷе-нинҷе книга анда, чтобы кӧр полғаннар. Чалахай иирнің аарлығ арғыстар. Минің адым Мээре Калтынаева. Тасхыл тағлығ чулымас аххан чирде пара чул аттығ сіліг аал турған. Кӧк пӱрӱт сӧӧгінде мин тӧріп, пара пӱӱн родынаң сыххам. Илбек тӧлліг алыптары пурун хаҷан моол холнаң чазып, чаалазып хораны, Калтынай матырлары читі кӱн кем хазында чир-суун арачылааны. Чайаан сӧзім тоозылды, сарнир аяным азылды. Прай чир чонына тараан пора пӱр ызығыбыс. Палыхтығ чулым сыйығын харған палим сынайзар. Хыстар килчелер, хайда даа заниматься полбин, творческий нимеде, я. Хаҷан даа тоғынмаан кізілер, я, пу культурада. И нулевойлар килчелер. А пістің тоғызы анда ит поларға оларның, ниме, оларда, чтобы олар уже полғаннар полноценный артисттер же. Вот, пістің пу иң тоғызы. И хаҷан сыхчалар олар финалға, я, уже. Анда уже кізілер кӧрчелер, ит полғабыс па пу тоғыс, алай чох па. Нинҷе тус аразына ондағы хыстың, я, артист оңдайлары, я, абахайны ит полчазар? Ну, ол пір 2 ай тоғынчабыс піс, 1 ай чарым, ну. Анда пастағызы пістің, ниме, сроктар полған постоянно андағ, то, что піс тоғынчабыс, март айда пістің кастинг, а апрель айда уже позырахта, халғанҷы позырахта апрель айдың пістің обычно финал пол парча. Но пол парча то, что анда пірее, ну, театрда алай мында пірее мероприятиелер, я, иртчелер, ойыннар, аннаңар піс, ну, андар передвигаться полчабыс. Вот тігі чылда піс 10 апрельде тоғынғабыс. Анда подготовкаға 1 ай полған. Но тігі чылда хыстар кӧріскеннер то, что 1 айда чарир тоғынарға, чтобы олар, ну, андағ хандырығ кізілер сых килгеннер сценаға. Полғаннар минің анда хыстар, кем хаҷан даа сарнабин, я. Мағаа сарнапчалар, прям, и удивлять мині полчалар тоже. Пу чылда ол Вероника Албычакова, хаҷан ол Людмила Александровнаның хада сарнаан, и минің харахтар андағ полған. Ӧріністіг, ноо ниме зе, пістің чииттер ниме кӱстенчелер, сіренчелер, мағат иртсін иді. Кӧрчем, піди хайынчалар же, тадар тілінең кӱстенчелер матап чоохтанарға. Ну, творчество саринаң чох-чох ол. Пістіңнер, вот, чалтанмин, хайди тіпчелер, чоохтанза, я. Пістің иң сіліг чон, иң таланттығ. Аннаңар даа мин сағынчам, пістің чииттер чахсылар, хайди тирге, ноо ниме зе ӧріндірче, ачых-чарыхтар. Ӱдір-тӧдір чоғыл піди, хайди олар постары даа оңдабинчалар, конкурс полча. Хайди даа марығлары пілдірбинче. Аннаңар даа мин сағынчам, мының мындар чыл сай, паза чылда мының ох артых полар. Чахсы, сағынчам, чахсы кирек киділче. Пістің чииттерге хаҷан даа чоохтапчам, тіпчем, полызығ кирек полза, айланыңар. Хаҷан даа, мин сағынчам, пістің хайдағ даа улуғ артисттер, я, сарынҷылар пірдеезі отказ пирбес. Самое главное, хайди тирге, иң пастағызы, айланыңар. Пірдеезі итпеспін тібес. Кӧрчем, прайзы полызарға кӱстенчелер. Кем дее ползын, анызы ӧріністіг. «Мисс Абахай» марығ чиит хыстарның чайаачы оңдайларын азарға полысча. Пістің оңдай пар пӱӱлгі «Абахайлар» маринның чиңісчізі пол парған Вероника Албычакованың ӱнін истіп аларға. Хакасияның чон артизі Людмила Араштаева чииттерге полызып, оларны постың концертінде чон алнына сығарча. Людмила Александровнаға Араштаева тоже улуғ алғыс чоохтирға сағынғам, то, что ол постоянно кӱстенче ниме чииттерге полыс пирерге. Мағаа нинҷе хати ол полыс пирген, вот даже пу чылда, если кӧрерге, я, минің ойымда ол ведущий полған, а мин сабахайда уже сарын сарнаам, ниме, хыстарға полыс пиргем тоже анда. Вообще ол хандыра кізі, кем араласча пу культураның, я, хоостыра. И кем именно тадар тілінің, иң тадар тілінің, ниме, сарыннар ырлапча. Абахайларның мариинда чиңіс тутхан Вероника Албычакова марығ соонаң кӧп чоллар азылча. Ағаа пиргебіс путёвка пістің спонсордың. Пірее туристический, не, город че андар. Ну, позы сағынар, хайдар пар килерге, ниме. Соонаң ол тоже парар Кызылзар, Хызылчарзар. Анда ещё кӧріп, пірее чирзер тоже апарарбыс аны. Съёмкалар тоже аның хада полар анда. Тоғынарбыс аның хада. И, может, Томский областьсар пар килербіс, анда тоже пар межрегиональный марығ, не, «Краса Севера» адалча ол, тоже андар, может, апарарбыс аны. Ну, анда кӧрер хайди. Но вообще ол сарнапча мағат, вот, хайди мин кӧргем, я, пу марығда. Мағат сарнапча ол. И тоже, может, пірее сағыстар килер піске, что аның хада тоғынарға пу саринаң же. Пістің жюри межнациональный андағ ниме полған. Хызылчардаң килген Хазар Асламов, ол «Азия, Сибирь» марығда анда директор полча, не. Тывадаң килген кізі пістің Артене Кангар, ол анда тоже международный ниме марии иртче, «Мисс Азия Альма-Матер» паза «Мисс Интернейшнл». Пістің хыстар андар парарлар тоже, Хызылчарзар, Кызылзар пар килерлер. Паза одырған Олеся Николаевна Потапова, ол представитель международного агентства «Фигаро», модельного же. Вот, Абаканда, Минусинскта, Норильскта, вот, іди тоғынча, ну, хыстарды отправлять полча уже нинҷе хыс ол апарған Китай, ниме, анда олар полчалар, ну, профессиональный модельлер же. И пу чылда тоже табылған ол пір хысты, Жанна Боргоякованы. Абахайларның абахайларын табарында жюри чӧптесчеткен туста кӧрігҷілерні Ирена Кхан ӧме пос узынаң ӧріндірген, анзы ідӧк тиктең полбаан. Тимур Тюкпиев ідӧк пасха проектті чуртасха кир салған. Ол «Кӧс чӧрчеткен чонның ӱні» адалча. Анда Хакасиядаң пасха Алтайдаң, Тывадаң чайаачы ӧмелер араласчалар. Халғанҷызын Хакасиядаң анда Ирена Кхан ӧме араласхан. «Голос кочевника» ол хайлапчаң кізілернің фестивалі полча, я, пістің тадарларның. Пу чылда піс хығырғабыс Тываның кізілер, Алтайдың, пу Хакасияның, я. Ам тігі чылда сағынчабыс ит поларға уже Монголиядаң кізілерні, Якутиядаң, Бурятиядаң, Кемероводаң, я, Башкортостаннаң. Пу чылда 2 кӱн ниме пістің фестиваль полған, то тігі чылда уже 4 кӱнге полар. Пастағы кӱн пістің открытие, а ікінҷі кӱнде уже полар мастер-класс, андағ ниме. А ӱзінҷі кӱнде ниме, аймағында, аймахтарында ниме концерттер пирерге ниме, и соонаң уже пістің мында гала-концерт уже полар Абаканда ниме. Ну, чтоб пістің чонға хынығ полған, и чтоб пістің чииттер, я, пу палалар даже, ниме, пістің кічігнең сығара ӱгренгеннер хайлирға. Вот андағ нимеге сағынчабыс. Ну, мис Абахайда тоже сағынчабыс. Ну, палаларның аразында, ну, тоже ит полған мис, я, кічіг Абахай, ну, андағ сағыстар кӧп, ну, сағыныбыс хайди полар. Чииттернің алғым сағыстары чуртасха киріліп, толзын тіп алғап пирерҷік. Ӧріністіг чайаачы ус Тимур Тюкпеевтің ӱчӱн. Ол чоныбыстың пай культуразына тӧстеніп, аны анаң андар тилідерге харазып, сағамғы туснаң пір тиң халып парчатханын кӧріп, аннаң хада тоғынчатхан андағох чайаачы нанҷыларын паза тузында полыс пирчеткен улуғларны таныхтап саларға кирек. Чолыңар азых ползын.